Yakisi gati ya walimekuru wa senseme ye factory niko barokana ko mochaba director bakuru wali barenga soborai nagote ya bunamba basugwanchero kunyara ko irana soborai nane muna sobo choli buli bosyo konenga naba director bo baligete kurgekyo niko barokana ko mochigwa sogote bakuna mbekeranitia mange abare miniko batebere bunaba director bo niko barhabisi niko bagana to kerania mange asaba barokana ko kinya kameligie chana boy gorigesa ane muna senseme ye bonus no to kumanyigwa no muri keto mirdada momanyi Abaremi bekemerige chai kurwa ase factory ya Ogembo nigo basokire na kugikiria aba director abakoro abo barenge asobutendi bekemerige chai asensemeyo asokogania kwerana abisi kobono chikura chigane irigo chakokorekana asa matuko arebosyo asa bono batebireti barigo chagwancha bali abakoro kwerana abisi asekiria bunanigo barenge bakuneria abaremi Igonde no bororo obonene ekeron koyungana abantu bali abayibi abakuru batibirete bagaturaranyise nganane bateto bachorwa irane boje muturaga iga ya to batageti abantu bali baturaranyeti bobe na bobe yabale mu batageta abantu bali nyandiri yale kunyarikana national to sukeli kitali kibosyo kyobo chori egere bara tutangazire bonus turanyore bonus ya ituri tangani aba batokembetega iga bonus ina inde banje so ya machara barusi kibese usibona abalimi ati koi bachibese cheito ekyaba ababale mire bali mugundo bona ndota gityo umuntu agende kuri ati koge sasa atali miti abo director bakorontu abasereti nande tumayitege ntubagoje kuriya factory yaito nambe yemo imbarateba obure mubwago rutumansai ese baboirete bure mubumbwana gotoka babo gorete nande bagaje bakobonya kibasa kigafira bakaira nande getwaje gutubuna ntutumaiti nigo batogia obukorari bwa director bali abisibono ase batebere nigo baikiranirie amange ase secte yo nigo toriga iga asoko inyuria bali mibamintunga aba director mbato sumbua bagato chanda bali barweto tuwasereti nindu tuwabaruse tiaroro ase office tukabeka ba director abagia obukorari bwarenga ase KTT asa bali abatangani bwarenga obobe eri akabere obukorari bono iga chibesa tie chibengi gwati bengi to airo posibole kero moremia gotake bengi ya gosoa ere gwasi ekera aba director aba yiba sora abona barobis emyaki yebere batoire chibesa bagatwari tangani chibesa siri 19 taribo batoire 25 nando kwa maganiaro na mune koreka na bali gwasi bagototebie kero rongelinge nyongo ya itombu yere abali mimba chabanya chibesa chingi abarira bane suku aki abali baminta kala tu atusiringi sana mwere tabane suku nando twacho toigwete bobe tukumananga aba director abaita bageni basoa nki aba bakuru nande bakubaburi kyagera mbatu cyandite myaka ya 3 uchimaye kibatige to iko bagereta bale mibata bagaseria bale mikoruchi factory ya kejigie bale mibakagenda siki company chine che igoretu bakalimero akirende aba basoire bairania bale baitu bachire ase factory yaitu nande nakia bageni batagete ase chinga kecho nigo batebireti bali gochagwancha kona chwabe sendeonsi aso gwakana aba wakili aso gotena ekina kyabale mikende gyonsi ase batebire aba director bakoro gochakoimokia omosigo bo ekyagera nabwo babwate ebinebyo denire yaro no borobonge boswa bali miawa iga kugikeria amangana nyigweta gokwandika se company kitu cya KTD nga abali mimba tagere gwakana chibas kya bandi bakiti bagambete bina tutamaite bine sibya kwaneretu milioni 560 ne chibas nyinge sana na bine bintu abite dia seje mwe nga bigenda ko ti karato kuligere bine bidige mine tinga kere factory ko bagerwere chibas ko 10 point something million to akane kurose bonus yeito atele na no borobonge ukane kende kinge basa korekana ase chikamba ni cheito abali mimba tagete bine Kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi.